I don die. This man na better man o. Him get PVC. Before this man go get PVC, na better citizen o. No, I gats return this man wallet to am. Thank God he never go far. Oga, oga, see, no vex. Oga, I pickpocket this wallet from your pocket, sir. But the thing be say, I wan return am back. I feel somehow when I see your PVC inside. I say no, person like you, dem no suppose dey thief una for this country. Unto say you get your PVC, sir. It shows you are a good, you have Nigeria in mind. You want the change. So I say make I come give you, sir. How far, Danjuma? You never dress finish. I want for you. Ah, I don die. Excuse me, sir. Oga, sir, I no go do am again. I swear. In fact, I dey go get my PVC. Immediately after my beating, I go go collect my PVC so I go fit vote for good government. Na the bad government of this country make me dey thief. Na pastor I plan to be, oga. I swear, na pastor. So, as I take this wallet, I say make I return am back to you, sir. I'm disappointed in myself. Ay! Oga, calm down. Bros, bros, you no go understand. Bros, in fact, I dey go live on Instagram now. See, Wale, Wale, na me take that 5K wey you dey find. I say make I let you know. You see that Mama Rejoice fowl? Hey, na me kill am. Na me chop am. If I no even wait me done before I chop am. Abe, you see that phone wey we dey find that time? Wey dem because of the phone carry you go cell. Na me carry am go cell. Abe, please forgive me. I know say I go die today. I have to confess all my sins. I want make God forgive me. Ah! Oga, wetin you dey talk? We no be soldier, na movie we dey act. Abi you no dey see say this thing na costume? You see any name here? Ah! You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloya.